Sa pambihirang pagkakataon da, ining tulong kambal na ini na babae, sabay-sabay da ang kinarasal. Oh. Mayo, sukob na mayong sukob-sukob. Sabay da ang kinarasal ini. Ansaro digdi sa tulong ini mga tugang si Bernadette. Oh, siya ang bida digdi, si Bernadette. Ngunyan, ang mga kambal baga, ang mga magturogang baga, may mga kanya-kanyang karakter baga yan. May mga kanya-kanyang attitude. O, resahon nito sa endong magturogang. May saro dyan sa endo, bulakbol. May sarong tugang kamo na matalino. Since na kanya-kanya sidang ugali, ining triplets na ini mga pangga, ansaro digdi, hibion, siging hibi. Ansaro digdi mga tugang maugmahon, siging ngirit. Tapos, si Bernadette, so pangtulong duman sa magturugang, si Bernadette mga pangga, maribok. Iyo ini ang kunyan, iyo ini ang marites sa tulo. Pero mabuot. Iyan ang sinasabi, na kapag chismosa ka pero mabuot ka anapod sa imo, good sa marites. Ngunya kang aldaw kang kasal kan na triplets mga tugang, di yun tapos na sa seremonya dahil ta na detalye tahalabawon iyan sarong orason ang misa kaya dahil ta na iistorya. Pag honeymoon na da mga pangga, di yo naka kanya-kanya da ang kwarto sa hotel mga pangga so triplets. So magurang daan da mga pangga pig reparo so triplets ta. Syempre magurang ba ya reparohon. Pig mati da kaso magurang pig di man pig si pig mati sila na dangog dani na si saro da ang tugang mga pangga. Sige da ngirit. Sabi ka so magurang ninda ka sa mga agom. Dahil talaga ngayon nagbabago ang ugali kang aki mo gom. Oh, sige ngirit. Garo na ko. Sige silang ngirit. Oh, sumunod naman na kwarto, nagduman naman sinda sa sarong tugang mga pangga. So sarong tugang ninda na hibion. Siga para himati ka so magurang. Nadawag din na so akin ninda duman sa loob mga pangga. Purti ang kahihibi, sigang hagulgul. Sigang sigang hagulgul. O di pinabayaan sa nagkasumagurang tayo man ba talagang ugali kito hibion. So pantulong aki mga pangga duman sa pantulong kwarto. Yung duman si Bernadette. Ini Bernadette ini good sa marites ini chismosa ini mainistoryahan ini asin mariboko na maray. Mariboko na. Pigiro himati ka so magurang. Piga para himati ni duman sa kwarto. Garong nga gum de nga nagigirong nga ning aki mo si Bernadette bakong mariboko nini. Ibagay sa tulong magturugang, ibagay ang pinakamaribok. Ano ta, garo, daing girong-girong, garo, tuninong. O, di pinabayaan sa nakan magura. O. Kinaumagahan mga pangga, pig kunya na, pig interview na so tulong mga akin nila na bagong kasalon. O, mga nini, kumusta ang first day of marriage? Yeah, inabot ka na magura. Nagngalaso magurang mga panggata, si Bernadette na maribokon, tano daw, takan baging ito, dahil nagriribok, tuninong. Ika nga Bernadette, ano tatunino kakansubangi? Makalaman bagang girong-girong muna ko baga sa emo. Good sa maritis ka. Sabi pala ni Bernadette, aw ka mo baga nagtukdo sa kaunay? Napagpano-pano ang nguso, di magpararibok. Umok-umok. Kaya kamo, ang napangaral kan mga magurang nung kanindong lingawan, numero nung advice kan mga magurang. Pag pano-pano ang nguso nindo, dahil kamo magpaparariribo. Sayang, mahal-mahal ang bagas ngo niyan. Kung umok, arga, umok. Salamat kipading Benji Alcantara Anasio sa pagpadara kan istorya sa Facebook. Mabuhay ka kahit ayaw mo na. Joke lang. Pagramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, dahil nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright? Energy FM. Energy FM.